Ustaz nok tanyo, kalu lepah baco doa iktidal, buleh dok kito tamboh hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih? Buleh, takdok masalah apo. Sami Allahu liman hamidah, Rabbana walakal hamd, mil'as samawati wa mil'al ardi wa mil'a ma syi'ta min syai'in wa ba'du. Min syai'in wa ba'du. Ahlas sana'i wal majdi, ahaqqu ma qalal abdu, wa kulluna laka abdu, la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Ha, baco nok panje sangat. Ha, no. Bo tamboh hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih ni buleh, takdok masalah apo. Nah, ha, tu antaro doa-doa ketiko iktidal. Jadi doa-doa ni pado setiap rukun ini kito baco ketiko maye sore. Kalu maye jadi tok ime, jange kau ya nok semaye panje neh. Nok semaye tahajud sore, bacolah doa pak depo pun, 3 eka tanoh pun, loh gi lah nok baco neh. Ha, lagu tu.